guys. Aku mau kasih tahu squishy aku dan boneka. Kalau dia boneka, kalau aku squishy beli dua. Aku kamu dulu aja. Dia dulu ya. Dia beli boneka yang ini gede banget. Ini aku di rumah sakit ya. Ayah aku lagi sakit ya. Ayah dia lagi sakit. Aku jenguk. Dia beli squishy ya yang dia tadi nanya. Itu yang ini. Kalau aku soalnya beli boneka kan lagi hujan. Jadinya aku mau beli boneka. Ini 72 tapi ini hangat namanya. Terus lucu juga. Ini lucu. Jadi hangat. Terus lembut. Kamu kasih tahu saudara kamu sendiri. Tapi ini benar adanya dia beli squishy juga sama sih squishy-nya sama ya so. Baunya enak. Kamu nunjukin apa sini? Nah begini lumayan. Dan aku beli squishy ini nanas, buah nanas ya guys. Ini lumayan so. Ada juga yang berikutnya ada dua soalnya. Dan aku juga beli tas. Ini beruang. Ini buat mukena ya guys. Kalau aku lagi sholat pakai tas yang kayak gini semuanya lucu. Ini ada 1, 2, 3, 4 sih. Ada juga squishy yang lain soalnya itu ini squishy seluan ini daripada yang tadi. Kalau nggak percaya 1, 2, 3 seluan ini guys. Jadi aku mengingatkan jadi agak gitu-gitu mulu guys, maaf. Dan jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye.